Outer Island. Jeḷā ke rej bar kobatok ippād ilo jibboñōn in rainin. Bar kaṃṃoolol Irooj eṃṃan kōn aḷ kein. Ilo ta rūkaki in jemed, ettōr kōj ilo Pittsburgh in, kijoñ kakeememej kōj. Kōnke ij ko jabdewōt naan in Anij ej diwōjḷọk ñan aolepen peḷaakin laḷ in. Jekōṇaan kile superintendent eo kab karijeran im aolepen ro rej jerbal ippāer. Im kile rūkaki eo ilo Amerika kein, Kej Melan kab karijeran. Im barāinwōt kile aolepen rūkaki rein rej jerbal ippān rūkaki in Kej Melan. Aolepen rūkaki rein ilo ipeḷaakin Amerika kein kab Hawaii. Im kōjenolọk juon ad kile ñan ri-pāleen rein jined im jemed, ri-pāleen Kato kab kile rūkaki Charlene Kalen Anien. Kile erro kōn tōl in aerro, āinwōt an Anij kar kūr erro bwe erro en tōl kōj ilo Pittsburgh in. Jemaroñ bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Jekōṇaan kile music im kile media. Aolepen raṇe rej kobatok ilo live stream. Ña kaṃṃoolol er kōn aer bar kobatok ippān ilo juon iiō ekāāl, 2024. Bar kaṃṃoolol Anij. Juon iiō in kōṃṃan oktak ñan aolep ri Kristian ro kab aolep member ro rej jab bar Kristian ak rej kobatok ilo iien service kein. Ekwe iien ad wōj kōṃṃan oktak ilo iiō in ekāāl. Kōtḷọk iien in kiiō ñan music bwe en tōl kōj ilo ainikien nōbar ilo jibboñ rainin. Joḷọk bōd ainikien kabuñ. Kaṃṃoolol Anij. Ijo kōjro ej pād ie, kōjro kōtḷọk būruō ñan Anij ilo jibboñ in rainin. Āinwōt aō ba, kōjro jab itok kōn imminene ko arro. Kōjro itok bwe ren meḷọkḷọk men otemjej ipeḷaakerro. Bwe kōjro bar pād iṃaan mejān Anij ñan arro kautiej im kabuñ iṃaan mejān. Leḷọk aiboojoj ñan Anij wōt ejjeḷọk bar jān lañ. Kaṃṃoolol Irooj. Jen lōñ ñan, jen kautiej Anij. Jen kwaḷọk ainikien al ñan Anij. Kōtḷọk bwe Jetōb en tōl kōj. Hallelujah. Eṃṃan Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Juon jibboñ. Ḷap aṃ nōbar Irooj. Eban joñak am kaṃṃoolol. Juon iiō ekāālōt kōn Irooj. Kōn maroñ, kōn mour. Ilo am kobatok aolepān Irooj. Kōjro kabuñ bar kautiej. Armej ro an Anij, ej jet iien būroṃōj, enaaj leḷọk aiboojoj ñan Anij. Jej itok bwe jen ṃōṇōṇō leḷọk būruod ñan Irooj ilo iiō in ekāāl. Kaṃṃoolol eok. Kaṃṃoolol eok. Juon ainikien eṃṃan ilo ad kōtḷọk ṃōtta iien in ñan Anij. Ijo kwōj pād ie, jen jar im kōtḷọk iien in bwe Anij en tōl kōj ilo jibboñōn rainin. Ij kajjitōk ippān Brother Mau bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien kabuñ in ad. Aet, Irooj. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jemaroñ ke jutak ippān doon men ad kabuñ ṃaan men ad. Jen lōññān ṃaan, jen nōbar Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Jen Anij men doon. Jen lōñ ṃaan jet Anij eṃṃan. Hallelujah. Jete ej bōnana ilo jibboñōn rainin? Ewōr jete epojak in leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj? Music choir, jen leḷọk ainikien elōñ kabbokbok ñan Irooj. Juon, ruo, jilu, jen leḷọk ainikien kabbokbok. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Ilo bok in Sam 1, jepta kab 1 eoon 5 ej ba, eṃōṇōṇō armej eo ejjab eọroñ pepe ko an ro ri nana, im ejjab ḷoor kōṃṃan ko an ro ri jerọwiwi, im ejjab kobaḷọk ippān ro rej kajjirere kake Anij. Ak ej ṃōṇōṇō in kōnono kien ko an Irooj. Im ej katak kaki raan im boñ. E ej āinwōt juon wōjke eo edeḷọk itōn juon river. Ej kalle ilo iien eo ejejjet im bōlōk ko bōlōkōn rejjab aemedḷọk. Armej rot in ejeraaṃṃan ilo men otemjej ej kōṃṃani. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Jete ej pojak in nōbar Anij? Ekwe ilo an ej jañ music, kwōnaaj itok kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn rainin, eḷaptata iiō in ekāāl. O, ṃaḷo music. Etke jej jab bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs? Hallelujah. Bok in Sam 119 bwe music ej baj kōṃadṃōd wōt. 1 im 2 eoon ej ba, koṃwin nōbar Irooj, koṃwin al ñan Irooj juon al ekāāl. Koṃwin nōbar e ilo iien kweilọk an ro doon ri tiljek. Bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kōnke kōṇaan wōt nōbar. Letok an eba June 587. Bwe jen ubaak eḷ jān raan in. Hallelujah. Hallelujah. Jen leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Kwōn maroñ jouj im jijet. Koṃ kanooj in eṃṃool. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ilo iien kabuñ in ad bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Jej itok kiiō ñan ad kwaḷọk men in aikuj ko ad barāinwōt testimony ilo jibboñōn rainin. Āinwōt ke juon in iiō ekāāl ilo jibboñōn rainin. Epeḷḷọk mic kein jiṃṃaad, wōnṃaanḷọk wōt bōk kuṇaaṃ, ta eo Anij ej eṃṃan ñan kwe ilo jibboñōn rainin. Kwe baj ḷōmṇak wōt ak kōṇaan bwe jen jar kōn aolep men in aikuj kein an baaṃle in. Eḷaptata jar kōn aō kappok wōt job, jar bwe Anij en letok job ñan ḷae im ña kappok job. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Ekwe, peḷḷọk wōt mic in, wōnṃaantak ilo aṃ kōṇaan kwaḷọk eṃṃan an Anij ñan kwe ilo jibboñōn rainin. Ak men in jar eo aṃ, men in aikuj eo aṃ bwe jen jiṃor jar kake. Ear ṃōṇōṇō bwe raar kōṃṃane jikin ñan ṃōn Irooj. Eo juon iọkwe ñan aolep. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Anij eḷap an eṃṃan. Elōñ im lōñ eṃṃan ko an Anij iban kōllaajraki bwe iban bwini. Ak eñin jar eo aṃ, koṃwin kotak department in an kōrā eo. Iien in me epād iṃaan, kweilọk eo an kōrā. Ejjeḷọk maroñ ilo kōm, ak eñin jān būruon aolep kōrā, aolep officer. Jutak, jouj im kotak kōm ilo aṃ kōttōpar iien in an kōrā eo ippān aolep kōrā ro otemjej. Men in wōt, bar jar kōn baaṃle in aō. Eṃṃan, jenaaj keememej wōt aolep men in aikuj kein an Sister Nikki. Elōñ ke jān online? Kōn bar kobaik raṇe rej kobatok ilo online ilo aolep men in aikuj kaṇe. Ej wōr wōt ke juon wōt? Eṃṃan, jenaaj jar kōn ro nukur rej pād kōn nañinmej, ro rej jañin bōk Kraist bwe en aer Rilọmọọr. Ekwe ñe eṃōj aō bōk iien in, jouj im kajutak peiṃ ilo juon kakōḷḷe bwe ñan Anij ilo jibboñ rainin. Matu 7, 8, bwe jabdewōt ej kajjitōk enaaj bōk, im eo ej pukot enaaj loe, im eo ej kōḷḷaḷḷaḷ enaaj peḷḷọk aor ñan e. Lusik, wōnṃaanḷọk wōt, letok juon ainikien eṃṃan ṃokta jān aō kile juon eo enaaj itok im depḷọk kōn aolep men in aikuj kein an ilo jibboñ rainin. Kaṃṃoolol eok Irooj. Hallelujah. Jenaaj al ippān doon juon chorus im ālikin jenaaj kōtḷọk iien in ñan juon bwe en itok im depḷọk kōn aolep men in aikuj kein ad ilo jibboñ rainin. Koṃṃool Irooj. Anij ej Irooj. Jej pojak in leḷọk aolep men in aikuj kein ad ñan e. Anij eo ej, e wōt ej Anij. Ejjeḷọk bar juon Anij ilo leḷọk aikuj kein ad ñan e. Kaṃṃoolol eok Irooj. Juon ainikien eṃṃan, kaṃṃoolol eok Anij. Kōmij lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Irooj. Aet Irooj. Bar kajjitōk ippān kaṃṃoolol, wōnṃaantak im jar kōn aolep men in aikuj kein ad ilo jibboñ rainin. Nōbar etaṃ Jisōs. you for this day, Lord Jesus. Lord, I ask you to break all these people, Jesus. Break every chains in the heart, Lord God. Lord, I ask you to fill up the spirit in our life, Lord Jesus. Continue to be with us and bless us, Lord Jesus. And be with those who are sick, Lord. Be with those who are lost, Lord Jesus. Lord, as today, Lord, we thank you, we honor you, Lord Jesus. And I pray for the upcoming PK Midwest Rally, Lord Jesus. I pray for strength and honor for the War Department, Lord Jesus. Be with those, the women of God, Lord Jesus. Lord, thank you. Thank you, Lord Jesus. We honor you, praise your mighty name. In Jesus' name, amen. Amen. Jemaroñ leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe jej itok kiiō ñan men in jutak ko ad. Deacon Peter John, ñe kwōmaroñ jar kōn aolep men in aikuj kein ad. Jemaroñ jutak ippān doon ñan ad bōk ṃaantak aolep men in jutak ko ad. Joḷọk bōd bwe kōṇaan kāālōt eō, jej jab jeḷā kōn aolepen laajrak eo kiiō. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe wōnṃaanḷọk wōt, choir, jar kōn jutak kein. Ekwe, eo kwōj pide, wōnṃaanḷọk wōt jen jar. Kōmij reiwōj Anij bar juon alen. Ālikin rainin, ajewōj jutak kein kab men in lewōj kein. Juon ṃōttan jikuuḷ eo barāinwōt. Iọkwe ro rej likūt, ro rej jab maroñ. Irooj ij ajewōj ilo ālikin rainin. Jar barāinwōt, koṃṃool wōt, amen. Good morning. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Ekwe ṃoktata ikōṇaan kile im kaṃṃoolol Anij kōn jibboñ in rainin, im title in naan eo an CE rainin ej Ilo Aō Mour im Jerbal. Jouj im jerkakpeje department in im bar āinwōt kotak ro likūt ilo jar ko ami. Koṃṃool. Āinwōt aō kar ba ṃaanḷọk, elukkuun lōñ men ko jej lōñ im oktak ilo iiō in. Ij kaṃṃoolol ajri rein nejid kab jibwid kōn juon al eo me eṃṃan. Ekwe jemaroñ bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ad jutak wōt ñan karuwainene tok naan eo, jemaroñ ke jutak ippān doon ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im kōjañ juon chorus, ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im karuwainene tok naan eo. Jete ej pojak in roñjake naan in Anij? Ekwe jemaroñ jutak ippān doon im nōbar Anij. Im ij kōtḷọk jidik ñan rikaki Jemān en wōnṃaanḷọk wōt im bōk jidik ñan Amen. Jen leḷọk amen kōn kabbokbok ñan Irooj. Jen kobrak lowaan wiin kōn kabbokbok. Ij tōmak jemaroñ kōṃṃane ḷapḷọk jān joñan in. Jen leḷọk uleek ñan e. Kabbokbok pein ñan e. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool. Ijeḷā kwōn pād ilubwiljin. Kwōj Anij eo ej pād ijoko otemjej. Anij eo ebar likūt kōm bwe kōmin make iaam. Koṃṃool Irooj. Kiiō kōmij pojak bwe kōmin roñjake aṃ kōnono ñan kōm. Im ij aikuji ri-katakin eo bar kalliṃur bwe kwōj ilọk im kwōnaaj jilkintok Jetōb eo enaaj kakememej kōm im katakin kōm ilo epepen in. Ajewōj kajjojo iaam, lọjilñim im mour ko am bwe kōmin receive ta eo kwōj pojak in kōnono kake. Irooj koṃṃool, ededeḷọk aṃ kapit naan eo, naan eo ej naan in kauwe, katakin, Im eḷaptata kajiṃwe mour. Ṃool, karijeraṃ ejjeḷọk, jeḷāḷọk ijeṇ ej aikuj eok. Jouj im itok im katakin kōm. Ilo etan Jisōs jen ba, amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Im oktak wōj ñan er ren ba good morning. Ṃōṇōṇō in lo eok iṃōn Irooj. Koṃ maroñ jouj im jijet. Hallelujah. Ilo ad jijet jen ṃōk al kōn al eo. Juon iaan al ke eṃṃan, eḷap al kake elukkuun eṃṃan al. Jemaroñ jab ijaje, rejeḷā kōjañjañ kake ñe. Jemaroñ jab kōjañjañ ñe. Ñe jepior emaroñ kōjañtok. Ilo raan kein jeṃḷọkin iien. Jete tōmak ke ej pād ilo jeṃḷọkin iien? Ekwe. Enaaj waḷọk. Im jenaaj etal im iioon Irooj ilo aiboojoj. Ilo raan kein jeṃḷọkin iien, naaj wanlōñḷọk im iioon Irooj. Ejatdikdik āliok tūtūko. Jenaaj kaenōṃṃan doon kōn naan in. Bar juon. Ilo raan kein jeṃḷọkin iien, naaj wanlōñḷọk im iioon Irooj. Kōjatdikdik eo. Kōjatdikdik āliok tūtūko. Jenaaj kaenōṃṃan doon kōn naan in. Ej itok kiiō, ej itok kiiō, jen lañlōñ kōn an naaj bar jepḷaak tok. O, emaroñ jiboñ, emaroñ boñ ak raelep, bwe jeḷā bwe enaaj itok kiiō. Bar juon, ej itok kiiō. O, ej itok kiiō. Ej itok kiiō. Jen naaj. Ri-Kristian ro rej lañlōñ kōn itok in an. Hallelujah. Emaroñ jibboñ, emaroñ raelep. O, emaroñ jibboñ, emaroñ boñ ak raelep. Jete tōmak ke enaaj itok? Jete tōmak ke enaaj itok? Enaaj itok. Ekar kalliṃur bwe enaaj itok, enaaj itok. Ej ba emaroñ jibboñ, ak emaroñ raelep. Emaroñ iien eo jej jab meḷeḷe kake. Im ewōr juon naan ikōṇaan kakeememej kōjeañ ilo jibboñōn in. Ñe jejeḷā ke Jisōs enaaj itok, ekwe jej aikuj in rūttoḷọk. Jete ej errā? Jete ej errā ke aikuj rūttoḷọk? Jejjab aikuj bar ajri. Paul ej ba, ke iar ajri, iar kōṃṃan āinwōt ajri. Ak kiiō irūtto, ij kōnono, ij kōṃṃan āinwōt rūtto. Rūtto e, kōjeañ itōn katak kake rūtto ilo Jetōb. Rūtto im lale ilo men ko an Irooj. Jeḷā kōmmaan wa. Jeḷā kōnono juon. Jeḷā yokwe armej āinwōt an Jisōs kar kalliṃur. Yokwe eñin men eo ej kalbubuuk elōñ jerọwiwi. Im yokwe, ñe ejjeḷọk yokwe ippād, jej āinwōt juon men eo kōto ej ukto uktak. Im ej etal ñan ijo ekōṇaan etal ñan e. Jibboñōn in ña ij kōnono kōn juon iaan naan ko ñan kakeememej kōj. Eṃṃan an Jete kōjro roñjake naan in Irooj. Ṃokta jān aō kōnono ikōṇaan kōṃṃane jet kōjjeḷā ke ilo naaj Sunday in tok, jekar pepe, jekar kalliṃur ke kōjeañ naaj loḷọk eklejia eo ippān rūkaki ḷọk. Im eklejia eo ippān Joshua enaaj kōṃṃan ilo 21 raan, Sunday eo ko juon. Im kōn an weather kein lukkuun oktak im ejjab eṃṃan mejatoto, ij tōmak eñin unin an jet iaad im jet pād ije. Kōnke weather kein. Im kōjjeḷā eo juon ñan aolep ri eklejia, eḷaptata department an eṃṃaan. Ewōr juon an kōrā rein jined men kweilọk ej kōṃṃan ilo Ṃaaj. Ijaje ejjab lukkuun alikkar date eo. Ak ereañ ej aikuj jipañ ko ad wōj ilo ad jutak likier eṇ kōṃṃan bwe iien in en pojak ñan aer kōṃṃani kweilọk kein aer, rally in an kōrā kein karuo in aer host ilo Pittsburgh. Ña ij kajjitōk ippān aolep ri eklejia eṃṃaan eḷaptata bwe ilo raan in Sunday ilo wiik in laḷ, ālikin service, kōjeañ naaj kōṃṃane juon ad special kweilọk ñan jipañ er eṇ ilo aolepen ṃakūtkūt kein aer ilo iien kweilọk in. Ñan tōre in ereañ ej jañin illo jikin aer eṇ kweilọk. Im ereañ ej kappok wōt aolep eṃ bok. Elōñ bōlen juon ak ruo remaroñ peḷḷọk. Jar bwe Anij en kōpeḷḷọk iaḷ. Jete ej tōmak ke Anij ej Anij in opportunity? Ekwe, jen jar. Kwōjeḷā ñe jej ba Anij ej kōṃṃan men in bwilōñ, jej aikuj in kōpeḷḷọk ainikien ñan e bwe en roñjake. Jete ej errā? Ñe jej ban kūr ñan e, ekwe, ej ba epen an uwaak. Ej ba kajjitōk, men eo Baibōḷ ej ba ñe kajjitōk, meḷeḷein jen kajjitōk ippān Anij bwe en letok uwaak. Im ilo kar raan eo inne, ak weekend eo jeṃḷọkḷọk, ej ṃōk kōmij taije eo. Ekwe, opiij in an Kajoor Wōt Wōt ekar kōṃṃane kweilọk eo an. Rikaki rein kab tikōn layman rein rej jerbal ippād wōj. Im kweilọk in ekar kōṃṃan ñan kōpooj iien kein rej pād iṃaan. Kein kajuon, trip in an General Council eo enaaj kōṃṃan ilo Ṃaaj, tok ñan jikin. Ñan wōt kadedeḷọk trip eo an rikaki eo eḷap jemed, eṃōj an ilọk ilo kūr an Irooj. Council in ej kadedeḷọk trip in. Im ekar wōr jet pepe ko eṃōj aer weeppān. Im ekar alikkar ke ej $500 juon eklejia ñan kōpooj trip kein an rikaki rein reḷap jemedwōj. Im ippān 500 in, ewōr juon ṃani kōjeañ eṃōj ad kar errā ilo aolep jeṃdoon otemjej an kajoor wōt wōr. Ke 1,500 eo ñan hosting church eo enaaj kōṃṃan ilo March, ejjab March wōt, 22, 23 im 24 raan. Im meḷeḷein eklejia in enaaj itok ñan e 1,900. Koba 500 ṇe me ñan rikaki raṇe council eo ad rej pojak in eṃṃakūt jān Mājro. Oi, deadline eo an ṃani in ej ilo February 17 raan. February 17 raan ej deadline eo an ṃani in. Im ej tōptōptok men kaṇe, ak ewōr an kōrā rein jined rally. Eṃōj, jete ej tōmak Irooj ke Anij in opportunity. Anij enaaj kōṃṃan, enaaj kōpeḷḷọk iaḷ in jipañ. Jete ej errā? Jete ej errā? Koṃ ejjab errā ke Anij in jipañ? 1,900, ñan Irooj, easy, simple. Ebōk tōmak. Jete ej errā? Tōmak, tōmak Irooj. Ekwe, ippān kōjjeḷā kein, ilo kar wanlaḷtak in meeting eo, ilo kakememej wōt department an eṃṃaan, ilo jerbal ko jabdewōt, combine an eṃṃaan, kajoor wōt wōr JBT enaaj kōṃṃan ilo January 27 raan. Jādede in laḷ, eṃṃaan ej combine ilo eklejia ippān rikaki Kismelak Samuel. Im aolep eṃṃaan ro, kōj jej combine, ālikin Enid ebar rọọl ñan Arkansas. Im rikaki Kismelak im aolepen eṃṃaan rein rej jerbal ippān, renaaj host combine in. Tōmak kōjjeḷā ko kein ñan karoñ kōj, ñe ebar wōr kōjjeḷā oktak im meḷeḷe jenaaj bar lewōj iien eo eṃōkajtata. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō? Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Epesōs. Enaaj itok ñan naan in Irooj, ij tōmak ke rainin ke juon wōt service, elukkuun nana iaḷ kā, ej jino wōtlọk snow, im eṃōj an ijjir iaḷ kā, im eṃōj an negative. Degree ṇe eṃōj an wanlaḷḷọk im negative. Ej jibboñin in ña ikar lale ta eo ikar kōnono kake, ibar rọọltok ñan naan in Irooj im lo jet men ko kōjeañ aikuj in move to the next level. Jete ekōṇaan etal jān ijo ñan ijo? Jete ekōṇaan etal jān ijo ñan ijo? Jete ekōṇaan rūttoḷọk? Ejjeḷọk ekōṇaan rūttoḷọk. Rūttoḷọk ṇe ejjab ḷōḷḷap im lōḷḷap im bwijwōḷā. Rūttoḷọk ṇe ij kōnono kake, rūttoḷọk ilo jetōb. Kwōn ba jetōb. Kwōn ba jetōb. Okay? Ewi wāween an juon ri-Kristian rūttoḷọk? Ak juon armej rūttoḷọk? Kwōjeḷā, ilo katak ko an armej, juon niñniñ eḷak rūttoḷọk, ej jinoin im ṃōñā milik, im ej jinoin im tabalbal. Weereer ṃokta, tabalbal, ej ibwe dimin weeṇ, ej jino etetal. Oi, wāween rein stage an juon armej. Ak jibboñin in, Paul ej kōṇaan kakememej kōjeañ ke aolep ri-Kristian reban rūttoḷọk ñe ejjeḷọk oktak ilo mour ko aer. Imaroñ ke roñjake amen? Jete ej tōmak? Ekwe, rūttoḷọk. Āinwōt aō ba juon term eo me kwōmaroñ reilọk im kalimjeke ke elukkuun simple meḷeḷe kake. Grow. Rūtto. Eddekḷọk. Ḷapḷọk. Vision. Provision. Kwaḷọk vision, ebwe rak ijo, ak kwaḷọk provision, elōñ men kwōj kōṇaan bwe ren tōprak. Im jibboñōn in Anij ekōṇaan bwe jen eddekḷọk, jete ej errā. Bwe jen jeḷā kōn tarlepin ṃool eo im kwaḷọk kōn kake ilo iọkwe āinwōt Kraist ilo men otemjej. Lale ta ṇe Paul ej jeje kake. Ña iban lukkuun bōkḷọk. Ewōr ruo key term ko ña ikōṇaan bwe kōjeañ lukkuun katak kaki im meḷeḷe kaki. Jen jab ḷọk diwōj jān lowaan ṃwiin. Jeṃḷọkḷọk ta eo jaar katak. Oi? Epesōs 4 jebta, Paul ṇe ej jeje ñan armej in Epesōs. Paul, juon iaan rijjilōk ro. Im elōñ tata an leta ilo Baibōḷ in. Juon eṃṃaan in jerbal ñan Irooj. Juon eṃṃaan ekar aikuj bwe en oktak. Kar pād ilo mour eo enana, kar pād ilo juon armej eo me edike gospel eo. Ej ṃanṃan ri Kristian, ej persecute church ko an Jisōs ilo tōre eo. Ak ke ej etal ilo iaḷ eo an ñan Damascus, Jisōs ear ba, etke kwōj matōrtōr eō? Okay, Paul ṇe. Ālikin an oktak jān Saul ñan Paul, ekar juon armej ekajoor. Amen. Okay, eñṇe ej jeje jeṇe, kōjeañ bar lale Epesōs 4 jebta 15 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, kōnono ippān doon, kōnono kiiō. Ak kōn ad kōnono ṃool, kwōn ba ṃool. Kwōn ba ṃool. Ilo Jetōb in iọkwe, keememej bwe eḷak lōñ ṃool, iọkwe aikuj in waḷọk. Amen. Amen ke? Kwōḷak kōnono ṃool ñan juon ṃōttaṃ ak juon eo kwōlukkuun epaake, kwōlukkuun iọkwe. Iọkwe eo ej follow e ṃool eṇ. Im jen rūttoḷọk ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej bar. Kwōjeḷā Kraist eo ej lōñin eklejia eo. Kōj jej under Christ. Amen. Eo ej bọọj, wōn eo ej bọọj in eklejia eo? Jisōs. Im kōj eo jej an labor, ri-jerbal ro an. Eṃōj an kūr kōj, im kōjenolọk kōj. Im Paul in ej bar kakeememej kōj kōn ad kōnono ṃool, kōnono kōn kōnono ñan doon. Jab kōnono ñan juon armej im etal ñan jikinōṃ bar kōnono bar juon kain. Ak kōnono ṃool ilo iọkwe. Amen. Ej ba im jen rūttoḷọk ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej bar. Oi, Paul ejeḷā ṃool in. Kōn an jeḷā ṃool in, ekōṇaan bwe eklejia eo en jeḷā rūttoḷọk ilo kōnono ṃool ilo iọkwe. Ij jab tōmak kwōnaaj iọkwe juon armej im riab wōt, riab wōt ñan e. Jete ej iọkwe likao ippān ak kōrā ippān im enaaj riab ñan e? E? Jete ej riab kōn ajri ro nejin? Ejjeḷọk, ejjeḷọk kōṇaan. Oi, kōṇaan eo an Paul in. Ekwe, jej jab aikuj in pād wōt ilo ajri, kwōn ba ij jab kōṇaan ajri wōt. Kwōn ba ij jab kōṇaan ajri wōt. Ej ba innām jej jāmin bar ajri. Paul ṇe ej kakeememej kōj. Im ṇo ko rejāmin bōkto bōktak kōj. Im kōto ko rejāmin ukōt kōj āinwōt katak an ro rijeḷā ṃōn, ro rej tōlḷọk armej ñan jebwābwe kōn aujiid ko aer rej kōṃṃani. Ekwe jerbal an Setan ṇe. Ekōṇaan bwe armej ren jab rūttoḷọk, ren jab iọkwe doon, ren jab kwaḷọk ṃool, ren jab kōnono ṃool. Ekōṇaan, jerbal an Setan kiiō ej pukot jerbal an Irooj, pukot eklejia eo, kọkkure jerbal eo. Im āinwōt ej ba, jouj im meḷeḷe men in, Anij ear kōṃanṃan eok bwe kwōn ta? Kwōn ta? Rūttoḷọk. Wāween eo ñan rūttoḷọk, juon term eṃṃan je eaorōk. Jouj im lale. Wāween eo ñan rūttoḷọk im āinwōt Kraist ej ba iien otemjej jej jino kōn juon kāālōt. Kwōn ba kāālōt. Okay, ewōr ruo key term ko eḷap aer aorōk ñan kōj eḷaptata ro ri Kristian. Nōṃba 1, kāālōt, kwōn ba kāālōt. Juon iaan men ko Anij ear jab bōk jān juon armej ej kāālōt. Etke? Iban rọọl ñan kōṃanṃan, jinoin kōṃanṃan eo. Ak juon iaan men ko Anij ear kōletok ñan armej im eban bōk jān juon armej ej kāālōt. Unin eo, kōnke Anij ekōṇaan bwe armej en kōṃṃane kāālōt an either mej indeeo ak mej indeeo. Ewōr wōt ruo ijoko jej etal ñan e, ruo iaḷ ko kōjeañ jibadeke. Mour ñan Anij ak mour ñan ri-kōjdat eo, devil. Ak Jisōs ear itok jān ijo im ke ej etal, ear lo juon ri-tōl ewōj, etan Matu. Ej jijet ilo opiij eo an. Jisōs ear ba ñan e, kwōn ḷoor eō. Kwōn ba ḷoor eō. Matu ear jutak im ḷoor e. Matu, juon tax collector, juon eo ebuñbuñ ilo tōre ṇe, juon eo elukkuun ḷap jeḷāḷọkjeṇ ippān. Ej tōltōl ewōj an armej. Iien ṇe Rome Empire elukkuun kajoor. Ej rule i laḷ in. Ak Jisōs ekar aikuj in. Jisōs ear itok ñan ijo im ke ej etetal, ear lo juon ri-tōl ewōj. Okay, ri-tōl ewōj in ke, ewōr problem ko ilo mour an. Koṃ ar kōn lo term ṇe, anmañ. Ej kijeniki ṃani ko an armej, collect ewōj, bōk ijo an, eḷapḷọk jān an leḷọk ñan kien an Rome. Ak Jisōs ear jeḷā. Im armej in ej kar aikuj in kōṃṃane juon kāālōt. Iien eo ewōj kāālōt, ej iien eo Jisōs ej jino im itok ñan mour an. Ej ba ñe kwōj kāālōt, lale, ñe kwōj kāālōt bwe kwōn lukkuun erom āinwōt Kraist, kwōj aikuj in jino eṃṃakūt ilo wāween ko rekāāl. Amen. Amen, ae? Ñe kwōj kōṃṃane kāālōt aṃ āinwōt juon ri Kristian, eṃōj aṃ tutu ilo bōtōktōkin Kraist, kwaar oktak ñan Kraist, kwōj jab kar kōṇaan rọọl ñan mour eo ṃokta, ej ba, kwōj aikuj in jino eṃṃakūt ilo wāween ko rekāāl. Kwōmaroñ in lukkuun jeḷā ke Jetōb Kwōjarjar enaaj jipañ eok ilo katak kein. Koṃwin wōnṃaanḷọk im jerbal, jerbale lọmọọr eo aṃ, ami kōn mijak im wūdiddid, kōnke Anij eo ej jerbal ilo koṃ bwe koṃwin kōṃṃan ankilaan, kōṃṃan ekkar ñan an pepe. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ej leḷọk ñan Pilippai. Pilippai. Eo ej ba, ewōr wōt ruo key term ko ña ij itok bwe ña in katak, kwaḷọk bwe kōjeañ en kakememej doon kaki. Nōṃba 1, kāālōt. Kwōn aorōk. Joñan aorōk kāālōt ke, kāālōt eo kwōj kāālōt kake, ej indeeo aṃ. Jete tōmak? Kwōj kōṃṃane kāālōt eo aṃ, kwōj kōṃṃane kāālōt eo an indeeo aṃ, im ro nejiṃ, im ro jibūṃ, im ro ilo family eo aṃ. Pilippai 2 jebta. Ṃokta jān aō adeañ riiti Pilippai, ikijjien wōt naan in kāālōt. Ilo wiik eo ej mootḷọk, wiik ko ruo rej mootḷọk, family kein raar kōṃṃani kāālōt ko aer. Family bwe ren itok jepḷaaktok ñan Irooj. Im ekar waḷọk naan in kāālōt. Rekar aikuj bwe ren kāālōt. Kāālōt ñan eok rainin wōn eo kwōj jerbal ñan e. Rainin wōn eo kwōj jerbal ñan e. Ij kaṃṃoolol Anij ke aolepen iiō kein im raan kein im allōñ kein, Setan ekar kajjioñ in attack im bar attack, ak ejjeḷọk an maroñ kōnke kāālōt eo Anij ear letok ñan kōj ej through Christ Jesus. Im armej rein ak Armej rein, Jisōs ej yokwe, rekar aikuj in kōṃṃane an kāālōt. Im ña ij kaṃṃoolol Anij. Ilo iien eo eṃōkaj, ekar jab ruṃwij. Anij ekar kōnono ñan er. Im ña ij kaṃṃoolol Anij, ij jab ālōklōk iban mijak in announce ke family eo an Johnny, eṃōj aer bar jepḷaaktok ñan Irooj. Kāālōt, jet ke jej jab leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kāālōt, men in kāālōt. Kajoor in kāālōt ej kwaḷọk wōn eo kwōj mour ñan e. Amen. Ilo iien eo, pata kein karuo, armej raar kāālōt wōn eo rej mour ñan e, wōn eo rej jerbal ñan e. Ewōr men ko raar kōṃṃani. Ij kaṃṃoolol Anij. Ñe Anij ej kōṃṃan oktak ilo mour an armej, ej kōttoḷọk āinwōt an toḷọk rear jān kapilōk. Im ña ij kaṃṃoolol Anij. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan family in im jen leḷọk ukot kōṃṃani kāālōt ko aer bwe ren jerbal ñan Irooj. Jisōs ekar ba ñan tax collector in, kwōn itok im ḷoor eō. Iien eo wōt ej roñjake ekar kōṃṃane an kāālōt. Jisōs, ña ij ḷoor eok. Ij iwōj ippaṃ. Iban bar collect money bwe ña in kọọt. Ak iaikuj iwōj bwe ña in jerbal kōn men eo kar iturin meja, ij bōk mour. Ña ij tōmak ḷein eṃweiie. Kōn kijeniki ko an im bōkbōk an armej eo wōt eṃweiie. Ejjeḷọk ej aọtete. Ejjeḷọk ej lale ekōjkan an collect jāān kein an armej. Bwe eo lōñtata ilo kien an Rom ñan collect money. Ak Jisōs ear lo ke eproblem men eo ej kōṃṃane, ej kọọte armej, ej ba, kwōn itok im ḷoor eō. Inaaj ukōt eok jān ri-collect money ñan collect tok armej ñan lọmọọr. Ak kōjeañ ṃōk lo Pilippai 2:12, 13. Eṃōj aṃ loe, kōjeañ kōnono, kōnono kiiō. Ak Paul ṇe, jeje lōta ṇe an ñan armej raṇe ilo Pilippai. Joñan eṃṃan naan kaṇ an. Ej ba koṃwin wōnṃaanḷọk im jerbale lọmọọr eo ami. Ālikin ad kāālōt, kōṃṃani kāālōt ko ad, jej jab pād wōt im erom ajri, im kōnono āinwōt ajri, kōṃṃan āinwōt ajri, ak ḷōmṇak āinwōt ajri, ej ba, Paul ej ba, im koṃwin wōnṃaanḷọk im jerbale lọmọọr eo aṃ. Ewi, kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Amen. Amen ke? Kōṃṃan oktak meḷeḷein. Oktak wāween aṃ ḷōmṇak, wāween aṃ kōnono, wāween aṃ kalimjek, wāween aṃ kōṃṃan. Ej ba eo ami kōn mijak im wūdiddid kōnke Anij eo ej jerbale koṃ, bwe koṃwin kōṃṃan ankilaan im kōṃṃan ekkar ñan an kar kūr eok pepe eo an Anij ñan eok. Ej wanlaḷtak wōt, jerbal eo, ej ba jerbale, jerbal men eo itulik ej aṃ eddo. Im jerbale men eo itulowa ej an Anij eddo. Keememej bwe armej rej kalimjek tulikin kwe. Kwōn ba ñan kwe make im ba armej ej kalimjek tulik. Ak Anij, ij jab roñ, kwōn ba ak Anij ej kalimjek tulowa. Ia eo tulowa? Būruōṃ. Jerbal an armej in, ej jerbale men eo itulik. Eddo eo epād lik. Ak keememej bwe Anij ej kalimjek tulowa eo. Ijo ekōṇaan jokwe ie. Amen. Ak nōṃba 2. Ukōt wāween aṃ ta? Ḷōmṇak. Kwōn ba ukōt wāween aō ḷōmṇak. Okay? Men eo eaorōk tata ippān juon ri Kristian, ña ikōṇaan lukkuun clarify e bwe kwōn roñjake. Ej itok jān Baibōḷ, ejjab aō naan ke. Ijo, jitōñ bōraṃ im ba ijo aikuj in erreo. Amen. Eproblem eklejia an Irooj, kōnke armej ro aer ejabwe jeḷāḷọkjeṇ. Eklejia eo jorrāān. Unin armej rej lack of knowledge. Aikuj wōr jeḷāḷọkjeṇ ippān armej, jet iien jej ba ejjeḷọk to jān jikuuḷ. Wōn ear ba ñan kwe ke ejjeḷọk to jān jikuuḷ? Jeḷāḷọkjeṇ ej itok jān naan in Irooj. Amen. Ukōt kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Buñtōn ne eo iṃaan tata ilo rūttoḷọk ilo Jetōb ej jino ukōt wāween aṃ ḷōmṇak, kwōn ba aō ḷōmṇak. Ikar highlight e kōnke elukkuun aorōk point in. Buñtōn ne eo iṃaan tata kwōj aikuj in kōṃṃane ej juon ri Kristian ilo Jetōb ej jino ukōt wāween aṃ ḷōmṇak. Ñan waanjoñak. Ña imaroñ juon ri Kristian im eto aō pād ilo jerbal in. Ij bōk kuṇaō ilo eklejia. Ña ij juon pastor, ij juon deacon, ña ij juon ri būruōm, ña ij juon media, whatever. Ak ñe iban ukōt kōḷmānḷọkjeṇ eo ke ña iaikuj in iọkwe ledike nejū ej jijet jijet. Iaikuj kōṃṃane āinwōt juon ri Kristian. Amen. Amen ke? Ñe iban ukōte wāween aō kōḷmānḷọkjeṇ ke iaikuj iọkwe im jipañe, ejjeḷọk tokjān aō pād ijo. Jete ej errā? Jete ej errā? Kōnke iọkwe ej kalbubu jerọwiwi. Iọkwe ejjab jān Irooj. Iọkwe ejjab itok jān jabdewōt, ej itok jān Anij. Iọkwe elukkuun aorōk. Eñin men eo ej kōṃṃakūt Anij ilo ad iọkwe. Iọkwe ej kwaḷọk jouj. Iọkwe ej kōṃṃan bwe armej ren jeḷā wōn. Ewōr juon ri kōnnaan ej ba, Anij ej kautiej kōrā eo ej kautiej wōn? Eo. Ñe jej kautiej Anij, jej iọkwe Anij. Amen. Ejjeḷọk ta jān eṃṃaan. Bar kōj. Armej rej kautiej kōj ñe jej nōṃba 1, kautiej Irooj im iọkwe armej. Ejjab ukōt ḷōmṇak ko ad kiiō, ḷak ṃōj ḷak diwōj ñan naṃōj, ebar jino problem. Ej aikuj in wōr oktak ilo mour in, mour ko ad, āinwōt juon iiō kāāl, jete ej errā? Men ko ṃokta Paul ej ba, reḷọk, rejako, rejjab bar aikuj waḷọk, lo rej aikuj erom kāāl. Ḷōmṇak kāāl, kōṃṃan kāāl, kōnono kāāl, itok limo kāāl. Amen. Amen ke? Itok limo, naan eo itok limo, ṃōṇōṇō, ṃōṇōṇō in kōṃṃane ijo eṃṃantata. Juon iaan men ko kōjeañ ar struggle kaki ilo iiō ko ḷọk, elōñ iiō ṃootḷọk, Jona eo doon. Lale wōn emaroñ kōṃṃane. Ak ewōr ke juon ālọetak eo me jemaroñ kōṃṃan oktak im ba, ña ij ukōt kōḷmānḷọkjeṇ aō, ijjab kea ta eo, wōn eo enaaj kōṃṃane, ña ij itōn kōṃṃane. Amen. Amen ke? Ij kōnono ñan kōjeañ ri Kristian, ro eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Kraist, ewōr aṃ right in kōṃṃane jerbal an Irooj ñe eṃōj aṃ kōṃṃan, eṃōj aṃ tutu ilo bōtōktōk, ukōt, oktak, kwaḷọk ilo lọñiiṃ, tōmak ilo būruōṃ ke Jisōs Kraist ear jeraaṃṃan jān ri mej, Baibōḷ ej ba kwōnaaj mour. Ejjab ba kwōn kōṃṃan bwijin kain buñtōn. Ak ukōt wāween aṃ ḷōmṇak. Buñtōn ne eo iṃaan tata ilo rūttoḷọk ilo Jetōb ej jino ukōt wāween aṃ ḷōmṇak. Wāween aṃ ḷōmṇak, roñjake. Wāween aṃ ḷōmṇak ej ejaake wāween aṃ eñjake. Amen. Im wāween aṃ eñjake ej jelōt ta? Wāween aṃ ṃakūtkūt. Ak ta eo kwōj kōṃṃane. Ij bar āliji, im wāween aṃ eñjake, kwōḷak eñjake juon men, kwō kōṇaan kōṃṃan jabdewōt. Ak ej ba, ejelōt wāween aṃ ṃakūtkūt. Ta eo kwōj kōṃṃane. Im aolepen area kein ilo kōj rej aikuj in rūttoḷọk bwe Anij en jino jerbal ilo kōj kajjojo. Etke jej jab leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Kōn men in, eṃōj aer lōñ ñan jabōn kōnnaan. Eṃṃan ñe kōjeañ riiti jabōn kōnnaan. Ñe ewōr aṃ Baibōḷ, jouj im elōkḷọk ippa ñan jabōn kōnnaan. Proverbs. Jabōn kōnnaan 4:23. Ijeḷā ke eṃōj aō quote e ije, ak jouj im riit, kōjeañ riit jān Baibōḷ ṇe. Jabōn kōnnaan 4 jebta. O, rūttoḷọk, lukkuun aorōk bwe jen rūttoḷọk. Eddekḷọk. Ukōt wāween ad kōḷmānḷọkjeṇ ñan jeḷā ta eo jej kōṃṃane ñan jerbal eo an Irooj. 23. Eṃōj aṃ lo 23, kōjeañ riit ippān doon ilo eoon 23, 4 jebta. Kōnono kiiō. Lale naan ṇe. Ḷōmṇak ko ad rej tōl mour ko ad. Ñe enana ad ḷōmṇak, enaaj tōl kōj ñan problem. Amen. Ñe enana ad reiḷọk, enaaj tōl kōj ñan jorrāān. Ñe enana wāween aṃ kalimjek eok jeiṃ im jatūṃ ejjab lo yokwe, enaaj tōl eok ñan juon jerọwiwi. Amen. Oktak eo ñan turuṃ ba ña ij yokwe kōn yokwe eo Jisōs ekar letok ñan eok. Ekwe, wāween dein. Ekwe, jeañ wanlaḷtak wōt. Juon in statement ijin elukkuun aorōk. Iar baj kōḷmānḷọkjeṇ im eddeki tok juon statement elukkuun eṃṃan. Kar katak research im ḷọk lale ilo ñan in line in ñan naan eo an Paul ej ba, kōtḷọk bwe Anij en ukōt eok ñan armej kāāl. Ilo aṃ ukōt wāween aṃ ḷōmṇak, innām kwōnaaj jeḷā ta eo Anij ekōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Amen. Amen ke? Ej ba, ekkā an waḷọk iien men in ilo ad kāālōt bwe jen kōṃṃan ankilaan Anij, ej itok juon kōṇaan bwe jen kōṃṃane. Kōṃṃan men eo ekōṇaan im lōke eo im enaaj ukōt kōṇaan ko aṃ. Meḷeḷein likūt aṃ keidik ioon Anij. Aolep men ko kwōj kōṃṃani en Anij. Aolep men ko kwōj plan ilo mour eo aṃ en Anij. Amen. Kwōjeḷā, ña ikōṇaan kwaḷọk juon men lukkuun ṃool ñan kōjeañ. Kwōjeḷā kōjeañ naaj depend ioon jeḷāḷọkjeṇ ko adeañ, maroñ ko adeañ, kōjeañ ej bōk ijo jikin Irooj. Jete ej errā? Kwōjeḷā kwōnaaj depend ioon ṃani ko aṃ, men ko ṃweiōṃ, jeḷā eo aṃ, mālōtlōt eo aṃ, kwō bōk ijo jikin Anij. Kōnke Baibōḷ make ej katakin kōj ej ba Anij ṃoktata. Ej aikuj in eo jej depend ioon. Amen. Jete kōṇaan depend ioon Irooj im jab men ko ṃweien im kōṇaan ko an? Rom, kōjeañ lale ṃōk. Paul in kiiō ebar jeje ñan armej rein ilo Rom. Kakememej er. Jouj im ālōkḷọk. Rom 11:2. Eṃōj aṃ lo 2 jebta? Kwōn ba amen. Kōnono ṃōk, 11:2, kōnono kiiō. Jeḷā, koṃ ej lo jeṇe? Ej ba Anij ear jab joḷọk ro doon. Ejjeḷọk juon eoon ilo Baibōḷ kwōnaaj lo ke Anij ear joḷọk kōj. Kōj eo make jaar bōk kōj jān Irooj. Amen. Amen ke? Wōn ear jab pād ilo kōjeraaṃṃan ko an Irooj, jej make bōk kōj jān Irooj. Jej make etal jāne. Ej aikuj in wōr juon kōkāāl ilo Jetōb ñan kōḷmānḷọkjeṇ im wāween ḷōmṇak ko aṃ. En pād ilo kōj im jen ḷōmṇak kōn ejja ḷōmṇak eo wōt ear pād ilo Kraist. Pilippai 2 jebta. Jouj im kijenmej. Āinwōt jejjo eoon eo ña ij bōjrak. Pilippai, jouj im eḷọkḷọk ñan Pilippai. Ej kōnono ippān doon. Pilippai 2 jebta 5 eoon, ñe eṃōj aṃ loe, kōnono ṃōk, aolep ro rej ewōr Baibōḷ ippāer, kōnono kiiō. Ḷōmṇak in en pād ilo koṃ, lale ṃōk ukok eo an ḷōḷḷap ro. Ej ba ḷōmṇak in en pād ilo koṃ, eo ear barāinwōt pād ilo Kraist. Ewi ḷōmṇak in? Bōktok armej, iọkwe armej, mour in karijer, rūttoḷọk, jeḷā rūttoḷọk, jeḷā katak, roñjake katak, ṃōṇōṇō in bōk kapilōk. Amen. Jete ri Kristian ekōṇaan bōk kapilōk? Ñe ri tōl ro aṃ rej ba, ioon doon ṃōn jar in ilo awa eo, pokake. Eṃṃan jān ta? Jar. Ñe ri tōl ro aṃ rej ba jen kōṃṃane kōkkuṇaṇa ko ad, kwōjeḷā kōjeañ ḷaki tata ilo aolep eklejia ilo laḷ in, jete ej errā. Ij jab ba jeṃṃanḷọk jān eklejia ko jet. Ijeḷā ke rej alwōj ilo live stream. Ak eklejia kein jej jab bo juon armej kōn ṃani ko an. Amen. Amen ke? Ak kaṃṃoolol Anij. Innām koṃwin bōk ḷōmṇak eo ear pād ilo Kraist. Ewi ḷōmṇak eo? Eṃṃan bōjrak jān ḷōmṇak in ajri. Ekōjkan men ko renana jān niñniñ ro ak ilo kōḷmānḷọkjeṇ im ḷōmṇak jān rūtto. Kwōjeḷā, ledik eo me nejid me ej pād ippaṃ ro, erūttoḷọk kiiō. Wāween an rūttoḷọk, jej observe e. Ekar jab talk back, kiiō ej talk back. Edike ear bōkbōk men jān pein. O, kōnke erūttoḷọk, e? Kiiō step eṇ ḷọk juon, kwōnaaj lale. Ekāālōt kijen. Kwōnaaj leḷọk nin eban kōṇaan, ekōṇaan wōt ṃōñā ke me rūtto ej ṃōñā. Jete ej errā? Ekwe wāween kein rūttoḷọk. Jete ej bōk pija in, rūttoḷọk meḷeḷein oktak. E? Oktak. Lale, 1 Korint. 1 Korint 14:20 ej ba, ro jeiū im jatū, koṃwin jab ajri ilo lōḷātāt. Kwōn ba lōḷātāt. Ia eo ej itok aolepen idea im ḷōmṇak rej itok jān ijo. CPU an juon armej epād ilo kabwilejaan. Amen. Ta in CPU? Ej ba Central Processing Unit. Ijo ej itok aolep kōḷmānḷọkjeṇ, ejaak, boom, itok ñan ānbwin. Amen. Ekwe ej ba en jab ajri ilo lōḷātāt, a ilo men ko renana koṃwin ajri, ak men ko rerūtto ilo ami lōḷātāt. Meḷeḷein oktak, reverse. Ekkar ñan lōta an Piter ej ba ke ñe raan eo an Irooj enaaj itok āinwōt juon ri-kọọt, lañ ko renaaj jako kōn ainikien eḷap. Kijeek enaaj tile im kọkkure men ko ilañ. Ilo laḷ im men otemjej ilowaan renaaj jako. Kiiō kajjitōk eo in, eḷaññe men kein otemjej ipeḷaakid renaaj bwil im wūrḷọk im jako, kain mour rot eo kwōnaaj aikuj in mour kake? Juon in kajjitōk. Ñe aolepen men kein kōjro ej story ilo laḷ in, kōjro ej kaorōki jān arro kōjparok mour in Christian ko arro. Paul ej ba ije, ej kakememej kōj, ej ba, kiiō kajjitōk eo in kiiō. Eḷaññe men kein otemjej ipeḷaakin ro renaaj bwil im jako im ṃōdeñeñ im jako, kajjitōk eo in, kain mour rot eo kwōnaaj mour kake? Uwaak eo ej itok jān 2 Piter. Kōjeañ lale ṃōk 2 Piter. Mour rot ṇe? Note eo ṇe ijeṇe. Ak kōjeañ riiti ṃōk bwe kōjeañ loe ta ṇe Baibōḷ ej ba. 2 Piter 3. Ekajoor naan kein, ak rej itok jān naan waan Irooj. Im jej aikuj ṃōṇōṇō in roñjake ta eo Anij ej ba, jete ej errā? 2 Piter 3:11. Im jab lo 3:11, kōnono ṃōk ippān doon, 3:11 eoon, kōnono kiiō. O, juon in wāween rūttoḷọk. Kajjioñ. Kajjioñ. Try. Kōj jej jab perfect. Jete ej perfect ilo mour in? Ejjeḷọk. Ejjeḷọk ruwānōk, ejjeḷọk juon. Ak kōj ri Kristian, jerbal eo in kajjioñ. Amen. Kajjioñ, try. Juon ri ajri, kwōnaaj lale, etūbbok, ejutak, ebar tūbbok, ejutak, ebar tūbbok, ñan ñe etōprak, ej try. Amen. Aolep iien jej itok jaññan Irooj, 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 kwōn Irooj, Irooj. Jej aikuj in kōṃṃane men in bwe en kōn aorōk. Cry. Cry out ñan Jisōs im ba, Irooj, kwōn jipañ, kwōn jipañ. En jab ṃōjṇọ kar ba ñan e. Kōnke ej roñjake ad kūr. Ekwe, eḷaññe enaaj kọkkure men kein otemjej ilo wāween in jejeḷā kake ewi. Kọkkure lukkuun tile laḷ in im ejjeḷọk juon men ej pād. Ekwe, kajjitōk eo in. Ak enaaj kōjkan kōj mour rot eo jenaaj mour kake. Ekwe, Piter ej lukkuun clarify. Mour ko ami ren kwōjarjar. Baibōḷ ej ba, Anij ej ba koṃwin kwōjarjar bwe ña Anij ikwōjarjar. Jete ej errā? Jej jab perfect. Jej jab jet ro im rebuñbuñ, jej jab, ejjeḷọk jabdewōt ippād. Ak men eo eṃṃan in, jeḷak kūr ñan Irooj im ba, Irooj, kwōn kwōjarjar mour eo. Iien eo wōt. Iien eo wōt, jete ej errā? Iien eo wōt jej ba, Irooj, kwōnaaj kwōjarjar. Ekar ṃool ilo mour an ḷōṃaro ruo ioon debwāāl. Juon ear ba, Jisōs, ñe kwe Nejin Anij, kwōn ekūtwe kōjel jān debwāāl in. Ḷeo juon ear ba, kwōj kōnono āinwōt juon ri bwebwe. Jisōs, kwōn keememej eō ilo aṃ aelōñ. Ñe kwōnaaj itok ilo aṃ aelōñ. Ta eo Jisōs ear ba ñan e, ear jab ba, kwōn etal bwe ḷōṃaro ren kauweḷọk eok ṃokta jān aṃ itok ippa. Ear ba, rainin. Amen. Meḷeḷein ejjeḷọk nijirkḷọk, ejjeḷọk kajjikḷọk ippān Irooj. Iien eo wōt kwōj ba, Irooj, rainin kwōpād ippa ilo paradise. Ewi? Eḷmān an juon armej ukeḷọk, kiiō kōjeañ jikuuḷ kiiō. Kwaḷọk ilo lọñiṃ. Tōmak ilo būruōṃ ke Kraist ear jerkakpeje jān ri mej, Baibōḷ ej ba kwōnaaj mour. Kwaḷọk ilo lọñiṃ. Kwaḷọk ke Jisōs ej Irooj. Ukeḷọk eo eṃool. Ilo ad itok ñan Irooj, kwaḷọk ñan e, Jisōs ña ij joḷọk aō bōd. Amen. Ak kōtḷọk bwe Anij en ukōt eok, itulowa. Ilo aṃ ukōt ḷōmṇak eo aṃ, innām kwōnaaj maroñ in jeḷā ankilaan Anij. Ta eo eṃṃan im ej kabuñbūruon im eweeppān. O, eṃṃan. Ukōt ḷōmṇak ko ad. Kāālōt. Juon iaan men ko lukkuun aorōk ippān juon armej. Im ejjab kāālōt wōt, ej ba ukōt wāween ad kōḷmānḷọkjeṇ. Ña ij tōmak elōñ kōḷmānḷọkjeṇ ko reṃṃan ilo būruon ri tōl rein ad ilo iiō in. Enaaj lōñ oktak. Jej lo an lōñ oktak ilo mour. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Ak wāween aṃ rūttoḷọk. Jete kōṇaan rūttoḷọk? Jete kōṇaan rūttoḷọk? Jete ri-Kristian ekōṇaan rūttoḷọk? Ekwe, jino waanjoñak ñan ro rej kalimjek kōj. Jete ejeḷā, jete tōmak ke armej rej kalimjek kōjeañ? Rej bōk waanjoñak jān kōjeañ. Im ñe kōjeañ ej rōḷọk ad kōṃṃan waanjoñak, reban tōmak kōjeañ ñan jidik. Bar kaṃṃoolol Irooj. Āinwōt aō ba, ṃool Irooj. En kar wōr juon naan kōjeañ en kar roñjake ke ewi wāween ad rūttoḷọk āinwōt jet ri-Kristian, ak jet ro rej iọkwe Irooj ilo mour ko aer. Nōṃba 1, kwōj aikuj kāālōt wōn eo kwōj mour ñane. Wōn eo kwōj aikuj in role model iṃaan mejān, kōṃṃan joñak iṃaan mejān. Nōṃba 1, Jisōs. Kwōj aikuj in kāālōt bwe kwōn jerbal ñan Irooj im iọkwe Irooj. Nōṃba 2, kwōj aikuj in ukōt wāween aṃ ḷōmṇak. Ñe jaar ḷōmṇak in ajri, ewōr, jen rūttoḷọk ilo ḷōmṇak. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Jemaroñ ke jutak ippān doon? Hallelujah. Jen jutak ippān doon ilo minit kein āliktata, kōjeañ itok ñan Irooj im kōnono ñan Irooj. Kajjitōk ippān Irooj. Irooj, ekōjkan bwe ña in ukōt im oktak ilo aō rūttoḷọk ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko aō? Ejjeḷọk aō pereḷọk wōt ñan jidik, Anij enaaj kwaḷọk ñan eok. Hallelujah. Ṃool Irooj. Jemed, kwōmaroñ ke kōjeañ al eo? Ewōr ke aṃ inepata kwōj ḷōmṇak bwe kwōbane? Kwōjeḷā ke al in? Eṃṃan, eṃṃan tōreṇ ṇe. Bar letok juon al. Ukōt būruō, jen al ippān doon. Bar juon ippān doon, ukōt būruō Irooj. O, ukōt būruō Irooj. Ewōr ke itaan ṃwiin ekōṇaan bōk Jisōs bwe en an Rilọmọọr? Iban ba kwōn kajutak peiṃ ak kwōkōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Rilọmọọr ilo an ejjeḷọk ṃōj reito reitak. Aolep ri Kristian jen jar, jen kotak ainikien ñan Irooj, kōnono ñan Irooj ilo wāween ko ad. Jen jino kōnono ñan e ilo kajjitōk kōpeḷḷọk opportunity in. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk ilo jibboñin in ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in? Ewōr ke juon ekōṇaan bōk Jisōs bwe en an Rilọmọọr? Hallelujah. Hi, Jesus. Jen jar, ri Kristian ro, jen kōnono ñan Irooj. Music, wōnṃaanḷọk letok juon ainikien eṃṃan ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt letok būruon Irooj, kabuñ ñan Irooj ilo. Likin juon jetōb ekāāl im ṃool. Likin juon jetōb ekāāl im ṃool ilo ña. Bar juon, kōṃṃan juon bōro erreo. Kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Likin juon jetōb ekāāl im ṃool ilo ña. Likin juon jetōb ekāāl im ṃool ilo ña. Jab bōkḷọk eō jān iṃaan mejaṃ. Juon ainikien eṃṃan. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk ṃokta jān ad kōjeṃḷọk? Ewōr ke aikuj jar? Ewōr ke men in aikuj? Ewōr ke nañinmej? Jabdewōt ewōr nañinmej, jouj im itok. Āinwōt itok ñan lokatok in, kūr ñan Irooj. Ṃool Irooj. Hallelujah. Ṃool Irooj. Kakāāl Jetōb ko. Hallelujah. Jen jar ippān. Jen jar ijoko jej pād ie. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ bar itok kabuñ jar ñan eok. Lewōj utiej im aiboojoj āinwōt etal ḷọk. Ṃool kōn naan in kōm ar roñjake. Irooj, ilo mour ko am, elōñ stage ko kōmij aikuj in rūttoḷọk ie. Ṃool kōm jerbal in lọmọọr eo aṃ kwaar itok ñan laḷ in. Likūt utiej eo aṃ, kwōjarjar eo aṃ, bwe kwōn itok, bwe kwōn kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kajjojo iaad. Koṃṃool Irooj, kiiō kōmij pojak in jepḷaak. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Kōṃṃan bwe naan eo kōmij roñjake, kōmij aikuj mour kake. Meḷeḷein rūttoḷọk ej utūk aolep ḷōmṇak ko an ajri. Bwe kōm ar mijak, kōmin joḷọk mijak. Bwe kōm ar bōt, kōmin joḷọk am bōt. Bwe kōm ar jook, kōmin joḷọk am jook. Kōnke jook ejjab ṃōttan jerbal eo. Koṃṃool, letok ñan kōm lọḷe, letok ñan kōm mālōtlōt, letok ñan kōm peran. Bwe kōmin jeḷā wōn eo kōmij mour ñan e. Kōmij mour ñan juon Anij eo ej Anij in anij raṇ im ej Irooj in irooj raṇ. Im ej Kiiñ in kiiñ. Koṃṃool Irooj, ij aje wōj kajjojo iaam. Kōjepḷaak kōm ilo lañlōñ, ilo kōjparok eo aṃ. Ippān ippaṃ Irooj. Ilo etan Jisōs, bar juon alen, kōjeraaṃṃan aolep ro rej aikuj, ro rej pād ilo aer kappok job, ro rej pād ilo nañinmej, kwōn iioon er kōn aolepen aikuj kein aer. Kōm jeḷā ke kōmij kūr ñan Anij eo ej an lañ im laḷ im men otemjej rej jokwe ilowaan. Koṃṃool Irooj, pād ippem, jipañ kōm bwe kōmin rūttoḷọk ilo aolepen area kein Paul ej kōnono kaki. Bwe kōmin kōṃṃan oktak ilo am mour jerbal ñan eok. Āindein ij jar ilo etan Jisōs. Aolep ren ba, amen. Ilo ad kōpeḷḷọk bukwōn al ko ad, āliktata.